Mauliate ma di sermonta, di sermon jamita naung pinarade ni siparade sermon dison tu ari Minggu tanggal 16 Oktober 2022. Turpukta sian Nehemia bindu 5 ayat 1 sahat ro di ayat 13. Nunga tangkas nangkin tapaihut-ihut di patorang siparade sermon di bagasan topik ni Minggu, disarihon Debata do ganup na marungkil. Alai tauji ma muse nuaeng pabagashon saotik nai taringot tu turpukta on, asa lam mamora hita di tonga-tonga ni jamitanta di parmingguonta. Masalah na niadopan di turpukta on sasintongna boi do dohononta i ma tuntutan akan kelayakan hidup, hidup yang layak. Nunga malua nasida sian parhatobanan secara fisik, pamatang ni nasida, alai marungkil dope nasida di hangoluan siganup ari, na marpardomuan taringot tu angka sipanganon, siinumon. Setiap orang seharusnya memperoleh hidup yang layak. I do taida di turpukta on. Tetapi ketika seseorang berjuang untuk memperoleh kehidupan yang layak, akan selalu ada tantangan. Boi do i marharoroan sian sistem yang ada, perilaku masyarakat, lingkungan, dohot dongan sabutuha, dongan saboltok, dongan tubu, persaudaraan, na marhahamaranggi. Nah, i do taida di turpukta on. Kan na marhahamaranggi do halak on, alai ndang marsiurupan. Ndang adong di nasida roha marsiurupan. Jadi persoalan utama na taida nangkin i ma kelayakan hidup dalam tuntutan satu pihak, tapi persoalan kedua adalah kerakusan hidup di pihak yang lain. Jadi do, terjadi seperti ini karena ada kelompok tertentu yang tidak memperlakukan keadilan, gabe orang lain menjadi korban daripada sikap mereka yang tidak benar, termasuk keserakahan, pabungahon hepeng, memperbudak, dan lain-lain. Jadi, hupikir hami molo lam bagas boanonta tu jamita turpuk sian Nehemia on, i ma na parjolo, bagaimana setiap orang berpikir tentang kesejahteraan bersama. Unang holan mamora sasahalak alai na asing marpogos. Boi do i tong pemerintah juga harus memeratakan kesejahteraan bersama. Semua bisa menjangkau harga pangan dan lain-lain, asa rap sonang sude. Tidak ada orang yang makin gemuk, tapi di sisi lain orang lain makin kurus. Bisa dipaksa oleh sistem yang ada. Jadi na tabereng di turpukta on, boha do ahu mangkilala partinaonan ni halak na asing. Anggo tema turpuk on do disarihon Debata do ganup na marungkil, nga sian na jolo tarajumi on, tahaporseai on, jala taboto on, alai boha do ahu manarihon halak na dangol. Boha do ahu mamikirhon parungkilon ni angka halak na asing. Tusi do hita i jo. Harus kita berpikir dampak dari yang kita perbuat terhadap kehidupan orang lain. Contoh, ndang hea dipikirhon sasahalak na mambolongkon puntung rokok di tonga-tonga ni dalan tu ramba-ramba. Ndang hea ipikirhon imana, adong ma na hagoran annon, adong ma na magoan jabuna ala ni na hagoran, adong ma hagoran ni hutan, ndang hea ipikir imana i. Alai lewat imana, pak, bolongkon. Nah, kita harus berpikir dampak dari yang kita perbuat terhadap hidup orang lain. I do. Ndang hea ipikirhon imana donganku na so mangan annon molo hubuat dua parbagianku. Antri contoh. Nah, on ma di pesta. Di pestanta, pesta halak Batak, tergambar do hita na so hea manarihon ngolu ni donganna. Tega do sasahalak dapotan tolu, alai adong na so mangan. On ma tong, di sisi lain ada orang yang tidak makan, tetapi di sisi lain ada orang yang berlebihan. Ndang hea dipingkiri sasahalak dampak ni ngoluna, dampak na niulahon ibana tu ngolu ni halak na asing, ndang hea dipingkiri ibana i. Nah, i do tong. Ndang hea di rohana molo hubuat tolu, boha do halak an. Dapotan do. Alai tu dirina do diaut sude. Kerakusan. Ini pola hidup daripada masyarakat yang ditegur oleh Nehemia. Kerakusan. Karena ukuran kelayakan bagi setiap orang itu berbeda. Bagi orang-orang yang tertindas di sini, ada makanan, ada minuman, ada tempat tinggal, cukuplah. Bagi beberapa orang, satu rumah, satu mobil belum cukup dan belum layak bagi dia. Ingkon adong dope on, ingkon adong dope on. Tetapi yang terpenting ditegur oleh Nehemia, pikiri antong ngolu ni hahanggim. Pikiri ngolu ni angka donganmu. Dari tindakan yang kau perbuat, misalnya ada perbudakan di sini, ada peminjaman uang, boha do dampakna? Molo ibaen ho bunga na timbo, mardampak ma tu sada keluarga on, ndang holan tusi. Adong dope tu keluarga na asing maminjam hepeng ma on tusan. Dari satu perbuatan yang tidak benar, belum tentu hanya satu akibat yang tidak benar. Akan bisa berantai-rantai. Sian ulaon na so denggan. Maradophon donganta. Jadi tusi do hita diarahon turpuk on, boha do au sensitif terhadap hidup orang lain. Ketika aku mengerjakan sesuatu yang tidak benar, boha do dongan. Unang antong hubaen aha ni aek tu sabangku. Dalan mardalan aek on tu sabangku, alai saba ni halak kekeringan. Ingkon pikirhonon ni ibana do i. Alai ndang adong beban di ibana. Panggilan teks ini bagi kita adalah terbebanlah dengan penderitaan orang lain. Terbebanlah dengan kehidupan orang lain. Jika Allah mengasihi semuanya, dihaholongi sude, boha hita? Terbebanlah dengan kesusahan orang lain. I do umbahen na dijou ibana sude halak na torop i, ingkon marpadan do hita. Ingkon ndang boi ho holan mangolu holan di dirim. Ingkon ramotanmu do halak na asing. Ingkon lehononmu do na boi tarlehon ho, gabe pasupasu dirim tu halak na asing. Na i do masalah di turpukta on. Kelayakan hidup yang tidak merata. Jadi adong ma na diperbudak hape sesama bangso i do nasida. Na tuson ma hita ditogihon di prinsip di ngolu siganup ari, setiap orang berpikir dampak dari apa yang dilakukan bagaimana terhadap orang lain. Turpuk on manogihon hita, sarihon donganmu. Sarihon donganmu. Molo dung disarihon ho na di ho, unang lupa ho. Ingkon sarihononmu do tong tu donganmu. Sarihononmu do tu hahanggim. Sarihononmu do tu na so mardihadiha. Tusi do hita marjanji ditogihon si Nehemia. Anggo tatangiangkon memang ndang sala i. Ale Tuhan, rade do di hami sipanganon. Alai ale amang pardenggan basa, parasi roha do Ho tu angka ruas ni huriam na so mangan, ale Tuhan. Lehon ma sipanganon nasida asa taruli nasida songon sipanganon na adong di hami. Ndang ro Debata mangalehon i dohot sipanganonmu. Hita do disuru manarihon. Sarihon na male, sarihon na turaparon, na marsahit, na mahua. Tusi do hita dijou turpuk on. Molo didok pe disarihon Debata do ganup na marungkil, memang sahat do pasupasu ni Debata tu sude na marungkil, alai hita do tangan ni Debata manarihon na marungkil. Maka jangan tempatkan dirimu selalu na marungkil. Kan on do persoalanta. Kita selalu menempatkan diri kita sebagai orang yang menderita tanpa pernah melihat penderitaan orang lain. Jadi itu masalah bagi kita sebenarnya. Kita selalu berada di pihak yang tertekan. Alai ndang hea tapikirhon orang lain tertekan mati-matian dari apa tindakan yang kita lakukan. Ndang hea tapikirhon i. Sai hita do tertekan. I do umbahen na didok inang Sihombing nangkin rupani, boha do molo dijungkit-jungkiti ninna kan. Alai ndang hea tapikirhon, au pe manjungkiti lobi sian i tu penderitaan ni na asing. Kan fokus tu hita do hita. Tapikir hita direhei dongan. Kita menempatkan diri sebagai korban selalu, sebagai yang menderita selalu. Tetapi tidak pernah berpikir dari perbuatan kita berapa orang yang menderita. Sian hatanta, piga halak na ingkon sega. Sian informasi na tapasahat, piga halak na ingkon, kan itu harus kita pikirkan. Dampak dari perbuatan kita terhadap kehidupan orang lain. Jadi, jika kita menderita, sadarilah bahwa Tuhan memperdulikan hidupmu. Tetapi jangan lupa, jika orang lain menderita, adalah tugasmu memperhatikan penderitaan mereka. Jadi, unang tempatkan dirimu selalu yang menderita. Tetapi pikirkan dulu, banyak orang lain yang menderita. Maka dampak dari perbuatan kita bagaimana terhadap orang lain, maka tujuan akhirnya adalah boha ma asa rap sonang hita.